La flottabilité. Un matériel est caractérisé par la densité. En comparant la densité d'un certain objet par rapport à celle de l'eau, sa densité pourrait être plus ou moins importante. Ce sont ces différences qui conditionnent les variations de flottabilité. Un exemple pratique, prenons une bouteille en plastique pleine d'air. Plongée dans l'eau, la bouteille remonte à la surface. Dans ce cas, on dira que sa flottabilité est positive. Remplie de sable, la même bouteille coulera. Dans ce cas, on dira que sa flottabilité est négative. Et si la même bouteille est pleine d'eau, sa flottabilité est neutre car la bouteille n'est ni trop lourde ni trop légère et elle reste à la même place. La flottabilité dépend en effet de deux facteurs, le volume immergé et le poids de l'objet. Si le volume immergé augmente, par exemple après avoir enfilé une combinaison ou gonflé ton propre stab, la flottabilité augmente. Si le volume immergé diminue, par exemple en dégonflant le stab ou en expirant l'air de nos poumons, la flottabilité diminue. La combinaison est faite de quantités de petites bulles de gaz qui sont plus légères que l'eau. Voilà pourquoi, une fois dans l'eau, tu bénéficies d'une bonne poussée verticale du bas vers le haut. Mais attention, ces petites bulles d'air vont être comprimées au fur et à mesure de ta descente sous l'eau. Et plus la pression augmente, plus leur volume diminue, et donc plus le volume d'eau que déplace la combinaison se réduit. Conséquence, c'est grâce au stab que tu peux régler ta flottabilité pendant la plongée. En surface, tu maintiens le gilet bien rempli d'air afin de maintenir ton visage le plus possible hors de l'eau. Pour pouvoir commencer à descendre sous l'eau, il faut dégonfler ton stab et vider l'air de tes poumons. Le poids de ta ceinture de lestage devrait être suffisant pour te permettre de t'enfoncer dans l'eau lentement. Le stab compense l'augmentation de la pression pendant la descente et rend possible la variation de flottabilité. En effet, le volume de ta combinaison se réduit, l'air contenu dans le gilet diminue, rendant ta flottabilité négative. Pour contrebalancer cette situation, il suffit de gonfler légèrement le stab au fur et à mesure que tu descends. Pendant la remontée, le phénomène est inversé. Dégonfle le stab au fur et à mesure de la remontée, de façon à contrôler la vitesse. Ne jamais gonfler le stab en remontée, c'est un impératif, sinon la remontée est trop rapide, c'est la remontée en ballon comme on dit couramment. Grâce à l'expérience, tu pourras arriver à l'extraordinaire sensation de voler dans l'eau.